Rand on piir kahe erineva keskkonna vahel. See on unistuste kohaks, kus jalutad paljajalu soojal liival või kuulad lainete tasast sahinat päikeseloojangu kumas. Otsime laulvat liiva 7 rannast, 7 kaunis kohas Eestis. Mõnus, rahulik pärastlõuna on katsetamiseks kõige sobivam aeg. Laulva liiva fenomenile puudub siiani täpne selgitus. Kui libistad käega üle liiva, hakkavad terad pinnakihis võnkuma ja liikumine kandub üle teistele lähedal asuvatele teradele. Laulva liiva eripäraks on selle puhtus. Lained pesevad terasid ja tuul sorteerib neid kaalu järgi. Päikeses kümblev rand ootab esimesi suvitajaid. Madal meri soojeneb kiirelt ja pikad rannaparrid kutsuvad paljajalu kõndima. Lained mängivad laugel rannal liivaga. Fantastilised mustrid valmivad loojangu eel.
Ruhnu saarel valitseb tuulevaikus. Meri taganeb rannast. Saar tõuseb hommikule vastu. Algab päev täis avastusi ja askeldamist. Silmapiir on tuulevaikuses lahustunud ja katamaraan Runö libiseb nähtamatul merel. Limo ranna liivaterasid on aastaid lihvinud merelained, aga ikkagi on osa neist korrapäratud ja teravate servadega. Liivalaulu analüüsiks kasutame spetsiaalset spektrograafi. Helide sagedused jäävad 600 ja 1000 hertsi vahele. Arvatavasti sõltub see terade suurusest ning nende omavahelisest mõjust. Särava päikese ja sinise taeva all jalutame inimtühjal rannal. Meie jalge all laulab helevalge, kuum liiv. Kummardu ja silita seda õrnalt. Limo rannast kuni saare lõunatipuni lookleb kitsas teerada. Kõrgelt luiteharjalt avaneb vaade astmeliselt laskuvale nõlvale. Seisame 10 meetrite paksusel liivakihil. Siin kasvavad madalad männid ja tuhkuival pinnal laiub samblike kuningriik. Lahtine luide peidab endas mineviku jälgi. Hõredad rohututid, kuumav päike. Liivaterad liivakellas jahvatavad kaduvat aega. See erkvalge luutükk on kõik, mis jäänud järgi ühest linnust, kes hõljus saare kohal tuultes. Liugles putukate jahil üle luidette, laulis kevadest ja rõõmust. Nüüd on tema jäänuste valvuriks üksik ämblik. Aeg edasi lennata. Kaugele taganenud meri on jätnud kivikülvi kuivale.
Limo rannast saab mööda merepõhja jalutada Kuunsi neemele. Hilisõhtune päike toob metsahämarusse pikad varjud. Pehme maapind summutab sammud. Oleme õigel ajal, õiges kohas. Neeme tipus ootab kivine laid merest saabuvaid külalisi. Harilaiu poolsaar elab pidevas muutuses. Loodus näitab siin oma jõudu. Kõik sõltub tuulest ja lainetest. Tormid purustavad luiteid ja kannavad liiva laiali. Tugevad lained sikutavad veealuselt nõlvalt veerkive ja kuhjavad need rannavalliks. Tormid kasvatavad kelba maasäärt ja siin võib juba aimata tulevaste laguunide asukohti. Kui kivid on paigale jäänud, leiavad oma koha taimed. Nende võrsed ja juured sirutavad toitu otsides laiali. Kehvad olud kasvamist ei takista ja suvel võib näha kivist maasäärt kogu tema ilus. Poolsaare kõrgemas osas on liigirikkus suurem ja taimede omavahelised seosed tugevamad. Harilik kassikäpp on peitunud tuulte eest kadaka põõsa varju. Kasva kiirelt ja sure noorelt, see on harilaiu taimede motoks. Siin tuleb paratamatult kohaneda kuiva ja toiduvaese pinnasega. Vana teerada lookleb piki rannariba. Rajal liikudes on tunne, nagu kõnniksid tardunud merel. Need on rändavad luited, mis täidavad kogu metsaaluse. Poolsaare kõige kitsamas kohas võib korraga näha 2 randa. Neid eraldab kivine rohupuhmastes tasandik. Ühele linnule sobib selline lage ala ülihästi. Lõokest tunneme paremini laulu ja lendamise järgi. Maapinnal muudab kaitsevärvus linnu peaaegu märkamatuks.
Harilaiu randades elab loodus oma tavalises rütmis. Laulvat liiva võib leida Haagilõuka laherannas. Erineva suuruse ja kujuga teradel on üks ühine omadus. Nad laulavad koos. Liiva sisse peidetud mikrofon annab meile edasi varjatud helid. Kõige tugevam on liiva laul 400 ja 700 hertsi vahel. Need sagedused võivad olla mõjutatud ühetaoliste terade hulgast. Luite kõrge nõlva all on parim koht katsetamiseks. Eelmise sajandi algul püstitati Poolsaarele märgutuli. Meri on liiva minema kandnud ja jätnud majaka üksindusse. Üle 100 aasta tagasi peatati Luidja rannas rändavad luited. Liiva teele istutati tõkkeks sanglepad. Lodumets kasvas aastatega järjest tihedamaks ning kõrgemaks ja kujundas ümber rannalähedase looduse. Metsa ja ranna vahel asub hallide luidete ala. Rohtaimede sitked juured hoiavad liiva enda embuses ja tuultel ei ole enam võimu seda minema pühkida. Luidja helevalge rand ulatub kilomeetrite kaugusele. Soojadel suvepäevadel on see puhkajate meelispaigaks. Luiteharja varjus on tuul nõrgem ja väikeste putukate tegevus aktiivsem. Kiire hüpe, lühike puhkus ja hüpikämblik ongi kadunud. Ta peatub vaid korraks võimaliku ohu ees. 2 säravat silma jälgivad meid, ülejäänud 6 otsivad ümbrusest saaki. Liivaluidetel on peale ämblike veel jahimehi. Liivikad on röövtoidulised putukad, kes söövad kõiki endast väiksemaid. Luidja rand on avatud põhjatuultele ja tormidele. Tugevad lained on heitnud adrupommi kaugele luite taha.
Vetikas on ammu kuivanud, aga hoiab ikka veel kinni kivist, mille küljes ta elas. Väiketüll on valinud oma elukohaks merre suubuva käänulise oja kalda. Tema pesa on peaaegu nähtamatu. Kõik, mida lind vajab, on vaid madal lohk liivas. Luid ja oja saab oma vee kaugelt lodust. Selle kallastel on taimedel head võimalused kasvamiseks. Kevadest sügiseni õitseb siin randaster. Veel tihedamas rohus kiigub rand seahärnes. Rannale lähemal kasvavad kehvade oludega kohastunud taimed. Kukeharja erksavärvilised puhmad tungivad läbi liiva. Koos kasvades on neil rohkem võimalusi ellu jääda. Taimedele vajalik vesi kaob liivast kiirelt. Merihumur on leidnud lahenduse ja hoiab vett oma paksudes lihakates lehtedes. Päeval tõuseb liiva temperatuur üle 30 kraadi ja õhuniiskus langeb alla 50%. Need tegurid on liiva laulmise jaoks olulised. Künka taha on tuul kogunud peenema teraga liiva. Siin ongi õige koht. Lepanina rannal on varahommik. Öine jahedus taandub ja pehme tuuleõhk keerutab luidetel. Sinakad, purpursed õied helendavad tõusva päikese säras. See on harilik sininukk, mis kasvab siin kilomeetrite ulatuses. Nõva randade liiva pestakse Läänemere lainetes. See on puhas ja koosneb ühesuguse suurusega teradest. Pidev omavaheline hõõrumine on ümardanud nende kujud ja muutnud välispinnad matiks. Nõva liiva helide sagedus asub 400 ja 900 hertsi vahel. Nõva ja luid ja rannad on sarnased. Kidurtaimestik kasvab paakunud liivasel pinnal ja käänuline oja lõikab läbi luidette. Tihedalt kasvav pilliroog aeglustab veevoolu
ja nii tekivad väikesed oaasid. Ammutades jõudu magedast veest, kasvab oja kallastel lopsakas taimestik. Vähenõudlikumad neist on allutanud eelluited, sidudes oma tugevate juurtega pealmist liivakihti. Püsiv taimevaip ulatub metsast kuni rannavallini. Sipelgad on Nõva ranna varjatud valitsejad. Kesksuveks muutuvad nende rajad vilgast tegevust täis jooksukraavideks. Ämblikud on õppinud elama koos pideva ohuga. Kui sind avastatakse, siis püsi liikumatult paigal. Mõned putukad mängivad surnut, et päästa oma elu. Või proovivad õnne maast kõrgemal. Rohukõrte vahel käib võitlus ellujäämise nimel. Kätte on jõudnud suve kõige lühemad ööd. Ehavalguse kuma ripub mere kohal hommikuni. Metsast valgub randa jahedat õhku ja kõrtele koguneb niiskust. On öiste jahimeeste aeg. Peidus olnud hunt-ämblikud valmistuvad edukaks jahiks. Sääsed ja kihulased on nende peamiseks saagiks. Nõva ranna kohal, maa ja kosmose piiril lõõtsuvad meteoriiditolmu pilvedes tormituuled. Ligikaudu 70 kilomeetrit lahutab öist randa helkivatest ööpilvedest. Pakri ja Lohusalu poolsaarte vahel asub sügav Lahepera laht. Selle sopis laiub kuulus Klooga rand. Eelmise sajandi 70. aastatel suvitas seal tuhandeid inimesi päevas. Lohusalu poolsaar ja Laulasmaa liivarannad on lahutamatud. Oma nime on see koht saanud laulvate liivade järgi. Tänapäeval katavad Laulasmaa randa metsiku kibuvitsa põõsad. Ja tekkinud on uus elusolendite kooslus.
okkalise ja ligipääsmatu katte all elab rand oma elu. Liival käib võidujooks. Kas süüakse sind või sööd sina teisi? Liivaämblikud on tavaliselt peidus rootükkide ja rohututtide vahel. Nende kaitsevärvus muudab ämblikud peaaegu nähtamatuks. Randades toimub üks protsess üha uuesti ja uuesti. Lained ja tuul ehitavad ja samaaegselt ka lammutavad. Liivaterad kanduvad tuulega edasi ja leiavad koha vastavalt kaalule. Laulasmaa liiv käitub üllatavalt. Langev temperatuur ja kasvav õhuniiskus tulevad liivaterade laulmisele kasuks. Inimene näeb loodust ainult kitsas spektri osas. Soojuskaamera näitab nähtamatut ja muundab temperatuuri värvideks. Aadruga kaetud liiv on kui voolav laavajõgi, mis pulbitseb päeval kogutud energiast. Külm teerada viib meid rändrahnude juurde. Päikesesoojad kivid helendavad jahedas meres. Hommikul valitseb Peipsi põhjarannikul tuulevaikus. Järv alles magab ja lained ootavad kasvamiseks tuult. Randa ääristavad kõrged luited. Järsud nõlvad on avatud valguse ja soojuse poole. Siin on putukatele elamiseks parimad tingimused. Pehmel liival käib pesaehitus. Liivaherilane puhastab tundlaid pärast rasket kaevamistööd, aga tema puhkus jääb lühikeseks. Suurem liivaherilane võtab valminud pesa üle. Ta on jõupositsioonil ja avab ähvardavalt oma tiivad, näidates selle käitumisega, kes on olukorra peremehes. Väiksem proovib veel mõne korra, aga tema jõud ei käi suurema omast üle. Luitenõlvalt algab mändide vahel siuglev rada.
lindude laul loob mulje puhkepäevast. Aga järelkasv nõuab pidevat hoolitsust. Suur kirjurähn on kogunud poegadele nokatäie putukaid. Pärast lõunal valitseb rannas leitsak. Kauksi oja on uuristanud lookleva sängi läbi luidete. Lammialad on kui muinasjutulised oaasid, täis lindude laulu ja putukate suminat. Kallastel kasvavad võhumõõgad ja puudel heljuvad ämblikuvõrgud. Kauksi ranna laulev liiv koosneb väga väikestest liivateradest. Nende läbimõõt on ligikaudu 0,2 kuni 0,3 millimeetrit. Punakas värvus tuleneb Devoni liivakivi rauarikkast koostisest. Selle laulu sagedus jääb 500 ja 900 hertsi vahele. Kauksi metsarajad kutsuvad meid kaasa. Rahulikult kõndides tekib aeglase, mõnusa pärastlõunase olemise tempo. Jalutuskäik ühendab suve ja keharütmid. Liugleme pehmetel metsaradadel, kümbleme mändide aroomis. Jalge all sahiseb pehme liiv ja luidetel painduvad pikad varjud. Teerada viib meid algusesse tagasi. Meie jäljed jäävad Kauksi suvisele rannale, päikeses sillerdava järve kaldale. Uniste, tasaste lainete meelevalda.